Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum i Awang Riame, namai ’nduikeu hezie kereu ’ntak mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge henaikum hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe gene helu tâtewme 5127 hectare helu tâtew lak tadime hangge Indiaram gu centreme ne kangngabe kecharangkâng crore himreu ze dese ze lak riakseruk pei gu lei ze Parliament sam kahekibe ki gene tattibe rimai ge rangba gai de lei. Zaine Indiaram gu Union Home Ministry ne Manipur gu governmentme dage kecharangkâng crore haina ze sekui ze lak hedai ze mengeu hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe gene nga ra hangge lungkahereume je pei gai lei ze Agriculture Ministry ne Rajya Sabha sam kahekibe ki ge du sam kak ze raw gai de lei. Zai Indiaram gu Union Home Ministry ne Manipur gu governmentme dage crore haina ze sekui ze lak hedai ze mengeu pei gaibe gene crore himreu ze tese ze lak riakseruk za henaikum hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe gene helu tâtewme 5127 hectare helu tâtew lak tadime hangge kangngabe lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam, Digaru area of Karbi Anglong District ge ’nzenai ’nduikeu hezie sekui kam mai tingchua ge kebabe kantaube electricity current ne hepuapui kena ze ’nrup che ni de lei ze kacheu lei. Zai chi hepuapui kena chaibe bam ge hênamreime forest officialme ramme lei ze wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai chige hepuapui ze current ne ’ndaigum ze ’nrup chat ra hangge chang mei, zai hepuapui ze current ria ’ndaigum ze deitau ra hangge chang mei kacheube lam ge ze ningchî lak lei kagene ’ngkeune ze pei ze hepua ze ’nrup ra hangge helu tâtewme ramme ne penui gu helu ge gut ra hangge hing dege kai ra hangge ’nnum lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna aipau lam ge ze investigation lu lamui lei. Zaine North East State Nagaland Capital Cultural Hall Kohima ge tettibe ’nduikeu hezie teset rimai tingmuî ge henaikum helui yibe Miss Nagaland hangge kelâng ze kahelit de lei ze kacheu de lei. Zai henaikum helui yibe Miss Nagaland hangge kelâng ze kahelitbe ge ze pa tingkum kereu ze sekui kaube zi Neiki Tono Sechu ne henaikum Miss Nagaland hangge kakelângbe ge ze dui ni de lei ze kacheu de lei. Zaine pakenabe first runner up ge Vinga Seki pa tingkum ’ngkai, zaine pakechumbe second runner up ge ze Ilihika Ai pa tingkum kereu ze sekui kau ne dui de lei ze kacheu de lei. Zai henaikum helui yibe Miss Nagaland hangge kakelângbe ge hetuhî peibe railangbe ge keduime hangge kecharangkâng lak kat benai hetuhî gift hamper pemi lak kat ze chang ’ngkai mi riâ gumbe, zaine pakenabe ge keduime hangge kecharangkâng chang riaksena benai hetuhî gift hamper pemi chang kereu mi riâ gumbe, zaine pakechumbe ge keduime hangge kecharangkâng chang rengeu benai hetuhî gift hamper pemi chang kereu mi riâ gumbe pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine henaikum helui yibe Miss Nagaland hangge kakelângbe ge dui lume ne Nagaland ge du nationalbe bâm kechâm châm ge du, international ge du ze helui yibe kakelângbe ge ze helit gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland Kohima Naga Heritage Village Kisama Klo ge henaikum 24th editions of Hornbill Festival kahengibe hezie pa tesetbe mai ge hesang mina chang dese ze haî sekui ze hang rengeume wang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage mina chang sena ze haî kat ze hang serukme ze local tourist, mina chang kat ze haî sena ze hang riak teset ze kechumme ze domestic tourist, zaine mina hang riak seruk ze katme foreignerme lei ze kacheu de lei. Zaine hezie kat gene hezie deset riak kechâng Hornbill Festival kahengibe ge hesang wangchangbe mina lak kat ze chang sekui ze haî kat ze hang himreu ze sekuime wangchang de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge henaikum 24th editions of Hornbill Festival kahengibe ze namai ’nduikeu hezie kereu ’ntak mai ge ze nâlangbe mai de lei. Hezie kat gene hezie kereu riak kechangbe Nagaland ge henaikum 24th editions of Hornbill Festival kahengibe ze mâ du kakleube ga ze i ne ze ngi lu de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur Tamenglong District Tausiam keloa ge Christian pungbe tingkum riaksena ze mengeu chang dibe Platinum Jubilee ze Tausiam headquarter ge wang dai rabe ’nduikeu hezie kereu ze mengeu gene kereu ze sena henaikum tingkum kum changna ze ’ngkai ze kechum ge ngi gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene heraki ge ’nggua ze besuitewme ramme zaine Tausiam keloa gene ’mpuimi meram ze nâu tew ze mei tat time ramme, zaine Assam, Manipur, Nagaland, zaine Indiaram statebe bâm kechâm châm, zaine country kechâm châm ge Tausiam keloa gene tat ze lungdime ramme ze du henaikum Platinum Jubilee tingkum kum riaksena ze mengeu Tausiam keloa ge Christian pungchang dibe ngi kahengibe ge ze wangkam gai ra hangge lunei ze kû gai ze lamui lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District, Namrengram kelo gene mpuimi mina hangkatbe zi Rebecca Ipeile Daime sister hangge kaketeibe ze kampat de lei ze kacheu de lei. Pe peu zi Ngumhungbe Daime, pe pui zi Paurang Ile Daime. Zai pa kampatbe mai ge pechu chak kai ze mina hang 52me sister kampat de lei ze kacheu de lei. Tattibe nduikeu hezie 8 mai ge. Zaine penui je kahingnambe ta ze Shillong Cathedral, Mary Help of Christian Church gene bam de lei ze kacheu de lei. Aigum ze anui Zeme ro gene du sister kampatbe la de lei kacheube ze Assam, Manipur, Nagaland ge anui Zeliangrongme lungme leine chi ra hangge ze chi chang gai de lei. Zaine chuna Russianme nai Ukrainianme, Ukrainian kedei ge hereitewbe lam ge ze, Ukrainianme hangge Russianme je hereitew ze nggi ra hang, hereime ro nga ra hangge ze, US politicianme ramme ne vote kai lu ze ngam lak ta di de lei ze kacheu de lei. Ukrainianme hangge hereime ro nga dai rabe ze chipau ziegene Ukrainian First Lady Olena Zelenska ne sa ze, kedeireime ne pei ze Russianme nai chuna Ukrainianme, Ukrainian kedei ge hereitewbe ge ze Ukrainianme je nga gai lak ti na pei ze Ukrainian ge bam ma chai kam du lau ze kacheu de lei. Zaine Ukrainian kedei ge Russianme nai Ukrainianme hereitewbe ge ze USme ne Ukrainianme je, Russianme je hereitew ze nggi ra hangge hereime ro ramme ze, zaine kecharangkâng ramme ze nga kangkie de lei. Chipau ziegene USme dage kecharangkâng benai US paîme dage hereime ro ze Ukrainianme je nga ra hangge riakeu di de lei ze kacheu de lei. Zai Russianme nai Ukrainianme hereitew chube kum ze tattibe tingkum kum 2014 kena keu hezie 20 mai ge. Zaine Russianme ne Ukrainian kedei ge hereitew di ze tewgutbe za tattibe tingkum kum 2022 kena keu hezie 24 mai ge hereitew di ze tewgut de lei. Zaine chuna Russianme nai Ukrainianme Ukrainian kedei ge hereitewbe ze tewti sang di ze tingkum kum 2 chang zi gu de lei. Mâkum tingkum pat dai rabe 2024 kena keu hezie 24 mai dezaine Russianme nai Ukrainianme hereitewbe ze tingkum kum 2 chang sing gu de lei. Zai Iraq kedei ge University Dormitory Housing, Lecturer and Student, Iraq Northern City of Erbil kacheube bam ge tattibe rimai hegi ge hemi taupat ze mina hang 14me je hemi ne ruche ni, zaine mina hang 18me kahezam de lei ze Head of the Local Health Directorateme ne sa lei. Zaine Congress leader Sonia Gandhi je lungkeube tingnai mikpui nzenai nduikeu zi 9 kam mai ge wangchangbe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne rachabe sam peize ringtie ze peranchi ze bam ra de lei ze peichang gai de lei. Zai Sonia Gandhi je lungkeube tingkum 1946 nduikeu hezie 9 Ludhiana gene lungkeu de lei. Zai nzenai pechu lungkeube tingnai mikpui wangchangbe gene Sonia Gandhi Congress leader ze pe tingkum kum 77 chang de lei. Aigene namai nduikeu zie 10 ntak mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.